amang padde nami gawe amang gabe marmula do gabe marmula horas asa tung dapotan perhorasan dapat panggabean diakta hami na marhamarangi di pudian ni na tua-tua namion betamang majo godang mula-mulai mau lihatin na dihamuna padde nami asa lihat perhorasan lihat panggabean tuhami saluhud na akan marhamarandi bedamang ma godang liati asa mangaliat johami manortori nyon inanami nauksar maduaw sonon madok betal jang aku saudik ala sonon dang namang otabi hami akka mamne werek di medan dohi takamang gabe jadi tu di tempat ya mamang nang ulas doro anam nang mangalia mahamudisi songoni medong ro apa dang kodang muna gabe bedamang ma godang liati asa lihat perhorasan lihat panggabean di hami na marhamarandi baik ma padde nami Songoni majo raja nabi panotoron nami dihita namar hamarangi songon gatini adung nami di ina natahaholong yon halo amang terdual terkeci gawe amang gabe naing masih ora sama hami masih gabean ima di hami namar hamarangi bedamang mamang godang nahu partusi
majo raja yang diberi nama terbaik kami si kopi hamu mak ulok tak. Buat kabur peradatan hidup na tua-tua asa siat jul mulai na siat jul mulai tempa. Baik dalam anggota mula alas pada umat tu kodak sompak. Kami tutup dan lihat di bawah tikor di dalam kadipai dapat tebar musik hidup na tua-tua asa tunggu dingin na jodok komisi mertulu asa dihita na marhamarang kita lubi dia muna pun ni kasuto birto di madingin horas ma nak tot di matogi padamang mamangkot dan dia biasa mengalit kami sungkat tidak dungali. Di hama permusik kami lihat penggabian lihat parhorasan tupahon yang mata bertua di bata di saluhuk na pinoparni na tua-tua naung saur matuon baik damama godang lihat-lihati. Langsung ni di hamu amang padinami Siko pami dia mau dasodasi ni na tuto nami di tikyon baik damang ma asahat alas badu ramang ma tu si tiu-tiu.